Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Amen. Halleluiah. Cemkhat ngaihsak lai ni maw? Halleluiah. Khai leh pawlpite na thubulphuh dinga hong khak Korintu nihna a lian 5 a neu 17. Korintu nihna a lian 5 a neu 17. I vekpi in ah hong zui unla. Korintu nihna a lian 5. Khatvei lai. Korintu nihna a lian 5 a neu 17. Tua ahih manin mi khatpeuh in Khrih tawh a kipawl ciangin mithak suak a, a milui ngeina bei-in a mithak ngeina a neita ahi hi. Khatvei lai, mi khatpeuh in Khrist tawh a kipawl ciangin a milui ngeina bei-in mithak ngeina a neita ahi hi. I vekpi in a khut bengin a muak ziahziah nei Pasian kammal. Nitak nih hi in ah sun tentan pha lo ahih manin ah, Rama tawh ahi zongin ah a kitel theithei dingin ah ka gen theih danin ah hong gen ning in ah, a masa penpen in ah piangthak khat i cih pen pelh lo in ah kikhelna om ding hi i cih teh a telkhial pawlkhat om sa ing. Tua a telkhialte in ah bangci telkhial hiam cih leh, piangthak peuhmah kikhelna om ding i cih ciangin ah a kikhel pah lo uh teh a piangthak lo kisa. Gentehna in ah zu ne khat, dena nop zaw hia le, hia nop zaw hia le. Hello. Hello, hello. Hello, hello. Ei, a bis themkhat na khiapsak lai lo. Hello. Hong pan kik ning in ah. Piangthak khat pen a nuntakna kikhel ding hi i cih takteh, mi pawlkhat in ah a telkhialh pen bang hiam cih leh, a gentehna in ah za a teep khat, khaini a muam khat, ahih kei leh, kunpawng raza, kunza a kipanin ah a zang khat in ah tua a zongsatna pen a zawh sitset lo a, a piangthak lo a kisa thapai pawlkhat om gige ahih manin ah, tuzan in ah pianthakna le kikhelna i cih pen koi bangtan ah om hiam cih tua hih tegel i tel theih dingin ah a gen nuam masa ka hi. A masa in ah i tel dingin ah a luinate kikhel in ah a thak a piang hi i cih ciangin ah, mi pawlkhat i telna sungah a thaknate a pian masiah amah pen Khrist a kici tukongpi ah a lut thei ngiat nai lo a kingaihsun thapai ahih manin, tua in ah a nuntakna kisuangsak, tua in ah a nuntakna, a mainawt ding zah mainawtsak lo. A gentehna in ah den in ah i praise and worship pen i et ciangin ah a mai-ate bel a hi thei zah in ah hong kuang hi. A mai-ate pen a hi thei zah hong so hi. Ahi hang hong pai uh o ci ta leh lah kuamah kingah lo. I vek a bawng nuak bang kei. I omna tek ah dak hei hai kei in ah kuamah mah sapzaw a om lo. Hong samten hong sam tantan, kuamah a mai-a pai lo in ah khat le nih kilok langlang in, a mai-ate pen kuan cihtaka kuang, so cihtaka so kei, a yang a nung lamate pen dawn kilok a bul kilok lo a cih dana, i mipite pen kilok ngam lo, a mai-a pai phei ngam lo, ei le ei pen kisuaktasak ngam lo, ahih kei leh ei le ei pen kisuan ngaihsut, ei le ei pen a mai-ah nawt ngam lo. Tua lungtang pen tuzan in ah Kha Siangtho in hong telsak hen la, hong beisak ngiat ta hen. Amen. Tua ahih manin ah tuzan ah ka gen pen hoih takin ah na na ngai lecin, i telkhialh gige pen tua thu hi lian hi. A gentehna in ah, mi pawlkhat in ah amah i nuntakna amah le amah ki-en in, amah le amah a kisuan cianga paikhia ngam lo, amah le amah a kisuan cianga a khut lam ngam lo e, amah le amah a kisuan cianga maingal ngam lo e, pulpit mai-ah pai ngam lo e, lam ngam lo e, a khe khong diang ngam lo e. Bang hang hiam cih leh kuamah in thei ta kei leh amah le amah kisuang tawntung in ah, tua a kisuanna in ah pen amah maingalsak lo. Tua i maingal lohna pen tuzan ah i tel dingin ah Satan i hong khemna lianpi khat na hi gige mawk hi. Tua bang mite pen a tep a muam a kipan, a nek a dawn a kipan hong kidek zo hen la, ahih kei leh amah le amah hong kihahsiang zo hen la, biakinn bang tawlkhat hong nawh pai zo hen la, ahih kei leh Lai Siangtho bang nawh sim zo hen la, ahih kei leh antan thunget bang pen tawlkhat, kha khat kha nih bang hong pongman zo leh hong maingal kei in ah, a yang a pongman zawh loh teh amah le amah maingal lo in, tua lianna lungtang pen a man lo hi pah mawk hi. Bang hang hiam cih leh nang le nang sepna tungah kinga lian. Na sep zawh ciangah, na hih zawh ciangah nang le nang hih kisa in, nang le nang kithun phei hanan in. Ahih kei leh a maipha ngah hanan kisa in, na sep zawh loh ciangah nang le nang lit banga ton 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 in ah, koimah a dawkkhia ngam lo. Tua le pianthakna i cih pen nang gamtatna tungah kinga maw leh, nang thahatna le nang thaniamna tungah kinga maw? Tua hi ciangah tuzan ah i tel dingah, ute naute, hih thu deihtaka tel leng, bang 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 bangah na gina kei zongin Pasian mai-ah mi maingal dingte hi hang a ci kai ve. Amen. I maingal lohna pen a taktakah i tel loh man leh Satan i hong khem man hi e. Na maingal loh nading khat zong om kikeuh lo. Tun gentehna khat gen ning in ah, hehpihna tawh hih tutphahte nih hong lak toh pak dih ve. Hih lai-ah hong koihsak uh. Okay, na kholo ah kileng a sak ding. Hih lai-ah khat. Tun gentehna in ah, hih pen Jesu Khrist kongpi ahi ve. Johan a lian 10 a neu 9-na ah Jesu in ah, kei pen tuu kongpi ka hi hi. Kei hong tawl lo in ah kuamah pen tuuhuang sungah lut thei lo ding hi, ci-in ah, hih pen Jesu Khrist tuu kongpi ahi ve. Tua hi ciangah i Lai Siangtho i genna taktak pen bang hiam cih leh, Khrist tawh a kipawl mi in a thak nuntakna a piang zo hi, ci-in ah, tua a thak nuntakna i cih pen hih a pualama gen hi lo in ah, hih a sunglamah a gen ahi ve. Hih lai pen Khrist ci ni. Tua Khrist tawh a kipawl mi in ah a thak nuntakna a nei thei ta hi, ci-in ah Lai Siangtho in gen. Tua ahih manin ah en pen i ngaihsutna bang hiam cih leh, hih lai i lut ma limlim a, hih pana i thak suah zawh ciang bek a kilut ding sa kha e. Tua ahi ve i khialhna. Hih lai-ah i lut ma-ah pen i tep i muam i nek i dawn teng i sian zawh ciang bek a hih lai kita thei, a kilut thei pansa. Tua hi ciangah a tep a muam a nek a dawn a siang zo lo khat pen lut ngam lo, maingal lo thapai. Tua lian hi ei ute naute i khialhna. Tuni-ah i tel dingah hih lai-ah pen na sian zawh uh teh hong lut un hi lo ahi ve. Hih lai-ah pen na hoih zawh uh teh hong lut un ci lo ahi ve. Hih lai-ah pen bel no le no na kihah siang zawh uh teh, ahih kei leh na tep na muam na nek na dawn teng na sian zawh uh teh hong lut un hi lo ahi. Hih lai-a kongpi pana awging pen bang hiam cih leh a ut khempeuh hong pai thei. Amen. Amen. Hih lai-a kongpi pana awging pen bang hiam cih leh a ut khempeuh hong pai thei. A hau, a zawng, a lian, a neu, a kua ci lo lut thei hi. Hih lai-ah pen deidan om lo. A pai khempeuh khat zong deidan lo ah a kiletkhanna kongpi ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi ciangah puahphat kikna i cih pen koi lai-ah om hiam cih leh, hih lai-ah nang lut photphot dingin, tua na lut khit tak ciangah hih lamah na tun takteh puahphatna hong pai in, tua panah a thak nuntakna le kikhelna hong piang ding ahi ve. Halleluiah. Tua ahih manin ah tuzanah i telkhialh pen bang hiam cih leh, ei i lut ma-a kipuahphat sawm phot ei ciah tua pen nuntakna thak kici loin sikan kici hi. Hih lai na lut ma na kipuahphat sawm pen a cintaya kici hi. Tua a cintaya bangzah takah na hoih hang, tua a cintaya in hih lai-ah hong thawlsak hi lo. Hih lai-ah sikan bangzah takah na zuih hang, tua na sikan in hih lai-ah hong thawlsak hi lo. Hih lai pen Jesu Khrist tukongpi kici in, tua tukongpi ah pen aman hong sap danah bangci sap hiam cih leh, sanggam aw, na gamtatna bangbang, na hihna bangbang tawh hong zuan photphot in a ci. Hih lai-ah hong kikhelsak ning a ci ahi ve. Amen. Amen. Tua hi ciangah hih lai-ah bangzah takah na hoih loh hang, hih lai-ah na zuat dih pen maingal loh nading cincia zong om lo ahi. Hih lai-ah kal hong nei hi kei ven. Na hoih mateng kunza muam na hih leh, ei lawm, na kunza va sia phot o. Tua na kunza kam teng a sian khit ciangin ah hong lut pan o, hong ci lo ahi. Na zu teng va kidek phot inla, tua na zu teng khempeuh na sian khit siset, kha thum bang hong en ning in, tua panin ah na phitkhiat kei leh hong lut pan o, hi lo ahi ve. Hih lai pana sapna aw in bang hiam cih leh, ka ta aw, na hihna bangbang tawh kei hong zuan. Amen. Amen. Ka ta aw, na hihna bangbang tawh hong zuan in. Numei tungah na mawh a, mi zi mi ta tungah na mawh a, tualthat na hi a, ahih kei leh mi paktan, mi dukdak, tepna, muamna, nekna, guihna, khamtheih ah na om zongin, na hihna bangbang tawh kei hong zuan photphot in. Halleluiah. Tua ahih manin ute naute, tuzanin maingal ta in. Hih lai munah kalh khat zong hong nei lo hi. Jesu Khrist tukongpi ah a lut dingin tuzanin na maingal lohna khempeuh Jesu min tawh bei ta hen. Amen. A zenzen ah kalh hong nei hi leh bel a maingal om ven cin, a maingal lo i om kei. A hoih zaw deuh teng bek kiletkhan ding ci leh, ei a hoih lote i maingal nading om lo. Tun gentehna in ah, sawmbu pai ding. Hih lai-ah ding uh. Hih ah sawmbu pen amah, tua, amah pen kua hiam cih leh, hal laka dawi veipa. Celcal kei. Hal laka dawi veipa hi ve. Hih hal laka dawi veipa pen hoih hiam, hoih lo? Amah le amah kikui liam. Amah le amah mi lakah om nuam lo. Kol i bulh cianga zong a kol teng sutat den kei. Hoihna khat zong nei lo, hal laka lum, u le nau zong thei lo, mualtung gampalak tengah a awngawng ahi. Ahi hang amah pen bang hanga dam hiam cih leh, a dam cianga hia Jesu zuan hi lo hi. A dam cianga Jesu zuan hi lo in ah, i Topa Jesu pen Garas gamah hong pai in, gunkuang pana kal khat hong pusuak khia in, tua hal lakah hong pai phei lianteh, hih lai-a hal laka dawi veipa in mu ahih ciangah Jesu hong zuan phei lian ahi ve. Damtakin hong zuan sam ding ahi ve. Nong nawh pai luat lei kikal nai luai ve. Ke tun hal laka dawi veipan Jesu zuan maw zuan lo? Zuan hia zuan lo? Tua leh a zuat laitakin a dawite a tai na? Tai lo. Hih lai-ah nong pai ciangah na kunza mah tawh, na za mah tawh, na zu mah tawh maingal taka hong pai photphot, tua pen hih kongpi pana sapna aw hi. Amen. Na gamtatna bangin hong thukik hi zen leng, hih sim leitung panin kong paikhia ta ding a, hong lainat i ngei kang meili na zuat ding. Den ciang ci nawn se ken, tuni-in hong zuan pak vaw. A sapang sam in hong zuan photphot in, kei hong zuan photphot in, kong kikhelsak ding hi. Kikhelna pen bisai ahi ve, ute naute. Amen. Nang hi a bisai a teng pen hih lai-ah na lut ma-a deih mawk na hih cianga, a bangci ngah dih tua? A hih lai-ah na lut ma nang deih in a, a tua na neih loh ciangah hia lut ngam lo. Kisuang den kei, a mai-ah hong pai un ci ta leh pai nuam lo. Topa ban ni, lam ni, diang ni ci ta leh diang ngam lo, lam ngam lo. Kei hi ka kunza tawh, ka khaini tawh, mi mai-ah ka lam lahlah ding kei ci. Tua dan ding hi lo. Tuni-a pen hih lai-ah kongpi-ah na lut ding takteh, na kham thei mah tawh, na guih thei mah tawh, na zongsatna mah tawh, na hoih lohna mah tawh paikhawm litlit dingin ah, hih lai-ah a lut a maingal takah lut phot ding. Bisai-a pen Topa in ah a thak nuntakna hong pia ning ci hi ve. Halleluiah. Amen. Tua leh hih hat lakah dawi veipa pen Jesu a zuat lai-in ah a dawi teng tai maw tai lo? Tai lo ahi ve. Tua leh dawi teng tai lo ahi teh lau dia, lau lo ding ahi a? Jesu a lau dia? Jesu a lau dia? Lau mah inteh. Nang kunza muam in zong pulpit lau hi ve cin. Nang khaini muam khat in zong pulpit lau hi ve cin. Dawi veipan Jesu nak lau ngel lo dia. Na ding hi thiat lelin maw? Ei zah ding ding hi zang. Dawi veiten bang zahtaka Jesu lau ding hiam cih leh ka khualzinna ka tuak kha khat gen le. Hausa dawi vei khat tuak lian. Tua hausa pa pen bang hanga dawi vei hiam cih leh amau khuate in ah mawtaw lam bawl. Tua a mawtaw lam bawl uh pen cik lak khat phu lian. Tua a cik pen hancih takah a hang ahih cianga a khuazang uh ah a to masa ding kuamah ut lo. Tua leh a mawtaw lam lak kulh kan cih lang lem lo ahih cianga, guai aw, bang le bang le hih pen kuan to masa ding i hiam a cih leh, a tawpna teh a khuazang uh ah bang le bang le hausapa in to hen la, a siapha man khu hen. Tua leh hausapa zong amah hausa hi mawk ahih cianga ut to lo tawh kisai loin tupek khat lai-in ah, hausa hi ngei, khuanu khuapa hi ngei, a siapha teng kei tungah hong tu hen o cin a cik nih vei ding tupek tawh to. A tawh khit lianteh a khuazang uh ah pekpekpek san to in man. A man khit lianteh tua hausapa pen dawi in man lian. Man lian ahih cianga kongkaw, a mit teng gau, a cilphuan bua ziahziah, pasal thum ta bangin lencip den. Tua leh ko tua khua gospel pai dinga ka pai uh cianga sia teng pai ding hi cih a tel uh teh, a cik pen ko tot nading lampi ahih cianga numei khat hong taisak in, lampi ah hong na dawn tuah in, siate aw, ka khuapihte un ah siate in ah tua cik ah thu ngetsak uh hen la, thu a nget khit ciangin ah a tui zong hong laksak uh hen ci ei. Tua ciangah kei thukim lo pah. A tui na lak ding uh leh thu nget lo ding, thu i nget ding leh a tui la lo ding, na deih zawkzawk uh teel uh o ka cih leh, tua leh ko laka a u ham a dawi thukhual khat om in ah, tua in ah, guai, bang le bang le tua a inntekte lungkim nai ven a, sia hing zongin thu ngen in ah, tua khit teh tua tui la leng bang poisa mah. Ut lo ka hih cianga tua leh thu ngen nei le ci. A cik ah ka vekpi uh a kimkot in, hih lai-ah hausapa a nawngkaisak dawi Jesu min tawh thu kong pia uh hi, khai in. Thu pia ziahziah, singlamteh khat bawl a laizangah phut. Tua leh ka pai uh leh, a tua hausapa pen a khan sungah a kitom ziahziah pen a lamdan dan. A sungah ka lut lian uh teh zawsuk lianin ka mai uh ah hong kun ngeungeu mawk hi. Tua ka phawk pen bang hiam cih leh, dawi in bangzah taka Jesu kihta ding hiam? Jesu gen gen lo, a nasemte nangawn tua zah taka hong zahtak ahih leh maw? Tua ahih ciangin hih lai-a dawi veipa pen hih lai-a Jesu kiang a zuat teh bangzah taka amah le amah kisuang ding khat, bangzah taka amah zong lau ding nih. Ahi hang a nikte in a puansilh in zong pia lo, a mel a thang in zong pia lo. Bang bangin ah amah a mel a thang le a nik a puan in pia kei ta leh dam nuam ahih manin a dawi lompi teng mah tawh Jesu kiang a va zuat pen a damna hi. Halleluiah. Amen. Tua manin ute naute, tuzanin hih lai munah kalh khat zong hong nei lo ahi ve. A ut khempeuh hong pai un. Keimah in tukongpi ka hi hi. A dangtak mite hong pai un maw. Hih lai panin ah nuntakna a deihte hong pai un. A dangtak mite hong pai un. Vangik puakgim mite hong pai un. Hih panin ah Jesu Khrist hong sam ahih manin tuzanin na maingal lohna khempeuh Satan i lamkhakna ahih manin paikhia inla, na hihna bangbang tawh maingal takin ah i Topa Jesu kizuan ta hen. Dawi na vei le na dawi veipi mah tawh na zuat ding hi. Za na tep le na za mah tawh zuan lel in. Khaini na muam le na khaini muam mah tawh zuan in. Mi zi mi ta tungah mawh na hih le na mawhpi mah tawh zuan in. Hih lai munah zuan dingin tua Jesu tukongpi ah lut photphot ding. Amen. Tua pen step one. Hih pen exercise. Tukongpi ah lut photphot ding. Na lut laitaka zong kikhel pah val nai lo thei. Ahi hang a lut a lut photphot ding. Tua lut lo ah a thak nuntakna om thei lo. Tun hih lai-ah tukongpi ah a lut lo phungzite bang a gamtat hoih mahmah hi ve. Tua pen nuntakna thak kici lo, a cintei a. Hih tukongpi ah a lut lopi a Muslimte, Hindute a gamtat a hoih mahmah ve le. Tua pen sikan a cintei a, batatei a kici. Nuntakna thak kici lo tua pen. Nuntakna thak i ngah theih nadinga tukulh kongpi ah lut masak pen exercise, tua pen nuntakna thak ngah nading ahi ve. Halleluiah. Amen. Kei bang pen phungzite tawh kum 10 sung wakat bek kihal a a na nungta ka hi. Moh sim pahpah. Moh hau mah moh ahi ve huaten. Phungzi huang a pai leng a om pelhpelh lo a, a om tawntung ka thei bel. Nahtang tawh, ongti tawh, zapi tawh, moh tawh. Kei bang phungzi khat tawh kimel theih nong in ah, pawi khawng a bawl ciang moh hong khak pah. Hong khak khak ciang a tua lam a va dakdak zel in ah, hong khak zel. Kum 10 bang, kum 10 bang wakat bek kihal a phungzite tawh omkhawm ka hih ciang a, khat veivei ka cim ciang a va hawh in, tua lai zapi khawng va sim in ah, za khawng va teptep. Ahi hang a ka thei pen bang hiam cih leh, tua phungzite pen gul khat hong tai in ah, tua gul pen kei that nuam lua kisa, ka khut thak kei. Pheksa suang khat man a tua a gul ka den sawm leh, a phungzi pang leng phei hong bawh. Khuih ken. Hi lo ia, gul man kei leng ko lam hong lut dih ven, ka cih leh, khuih ken, khuih ken. Damdam a ciang tawh hawl pheiphei, hawl pheiphei in ah, a huang pua uh a hawl khia hiau. Khoih vet lo. Tua zah dongah amau miksi tho vai gengen lo, amau a tulum thei gul nangawn a na that nuam lo. Tua pen nuntakna thak hi loin a cintei a kici. Tuni a na tel dingah nuntakna thak i cih pen a cintei a hi nai lo. Sikan hi lo. Pawlkhat ten kal khat a zu thawl nga nek pen thawl thum a khiam, za lamsang piangthak zaw deuh hi. Tuate sikan kici ahi ve. Zapi tan a nek a tep pen tuni a lai a lang bek tepin nidang sang phadawm zaw ngei. Sikan ahi ve tua. Tua hi ciangah na tel dingah nuntakna thak le a cinte a kibang lo. Nuntakna thak le sikan kibang lo. A yang tuzanah i gen pen nuntakna thak ahi hi. Amen. Amen. Tua nuntakna thak na deih leh khatna ah na tel dingah tukulh kongpi ah na lut photphot a ko. Tua na lut ciangah aman kalh khat zong hong nei lo. I pilna lang kal lo. I mel i thang lang kal lo. Na hihna bangbang tawh hong zuanin cia hong sam Jesu hi ai. Halleluiah. Ke tuna hallaka dawi veipa, dawi vei maw vei lo? Vei maw vei lo? Tuna man Jesu zuan e a zuan lo? Ke hallaka dawi veipan Jesu zuan. Jesu mai-ah khuk din. Tua le Jesu in sang a sang lo. A nung thu a brake gawng ai kei le a nung thu teng Jesu in a kankan na. Ka laisai, ka laisai. A tu le tu a nong zuan ta zonga nung lama zong khat vaw ek hi lo nei a. A lu suang tawh khawng kham hi lo nei a. Ai kei le na nu na pa zong na tua cih bel e ci a. Jesu kiang a zuante pen aman a nung thu khat zong kan nei lo hi. Halleluiah. A nung thu kal lo hi Jesu in. Tuzana Jesu na zuat leh aman na nung thu kan kal lo ahi ve. A yang hi lai-a pawlpi sia sem nuam lecin bel pawlpi ten na nung thu kal lian ding ahi ve. Mihing zia le Pasian zia kibang lo. Ei bel Jesu ki-umsak mahmah, Lai Siangtho kizuisak mahmah in, a yanga i mit pen a vak dan pen mi nung thu khempeuh mu dandan kei. Khatin hih lai-ah hun hong zang leh a thugen hoihte napi na yang kei bang ka san thei lo maw. Tuma kum 3 lai-ah tua la ka kithuah uh le ka sum tua zah tu dong hong loh lo aih cianga. A thugen bel hoih mah ve aw. A yang kei bel ne thei vet lai sa. Nang nek theih lo pen a nung thu. Ei pen i mit vak lua. Mi khat el leng a pai le ta kum 5 dong mu hi. A yang Jesu pen a pat pana a tawp dong thu khempeuh thei napi in ama kiang zuante a nung thu a etsak lo Jesu hi ei. Halleluiah. Amen. Tua hi ciangah Jesu in ka nung thu ngen hileh kei zong pai kha kei ning ei. Jesu in ka nung thu kal hileh kei zong lut kha kei ning ei. A yang aman ka nung thute ai kei leh ka zazahuante hong kankal loin ka paipih lungtang lian hong sang Jesu ahi ve. Halleluiah. Ute naute tun maw, leitung limlim inah nung thu bekbek kan hi hang e. Lai Siangtho la kizuisak lo mahmah. Lai Siangtho bang pen bel i kei a hi a ci tangtang zong pua tangtang kei, sim tangtang kei. A yang i zuih loh pen bang Lai Siangtho inah nung thu kan nei lo. En bel nung thu bekbek tawh thu khen. Nung thu bekbek tawh thu khen. Pasta khat la ding hileh zi bangzah vei nei ngei hiam? Sum thu ah a buai ngei hiam? Maling tun mana Kawlgam ah koi tengah na sem hiam? A thukan ding bang kawmati koih zaw. Tuate bang thukan kawmati. A yanga la Lai Siangtho kizuisak mahmah. Tua dana nung thu kikan hileh bel no teng la suakta kei nute. Hih lai-a thugenpa zong suakta tuan kenteh. A yang tuzana i hamphatna pen Jesu in i nung thu hong kal lo hi. Halleluiah. Hih lai-ah a mawh laitaka kiman numeinu a kiangah a kipuakteh, aw, tua a mawh laitaka hong kiman hi ci leng tamvei pian cianga hong kimi ahi ve ci lo hi Jesu in. Ei mite bel i khua ka tai veve dan. I lawmte khat Nungak khat tawh zawlgai, hua lai-ah khat tawh zong minsia. Tua pen khat in bang gen se hiam cih leh, a kithei nih bang ci leng a kithei lo bangzah pha tam maw ci sese. Theih loh nangawn tua buai tei ve ang aw. Ei theih nih ci leng maw, i theih loh bangzah pha tam. Ei a bel theih loh teng tawh buai, a nung thu teng tawh buai. Mi khat pen i lak dite, mi khat pen i kithuahpih dite, mi khat pen i zuih dite, a nung thu kan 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 kan. Tawi khaikhai, a lek kei leh la nuam lo. Tua pen mihing ngeina. Ai ang ute naute, tunin nuntakna thak hong pia nuam Jesu in ah, ama kiang a zuan mite a nung thu kan khat zong nei lo hi. Halleluiah. I hamphatna pen tua hi aw. Hong zuan o. Tuni hong zuan o. Zan ni-a na gamtatna nangawn aman hong kan nawn lo. A zizu lo. Aman zan ni-a na gamtatna teng nangawn, na tua ci, na tua ci a, na tua ci a ci a, aman tua hanga pen a muhphuan lo, a zizu lo, na paipih lungtang lian bek mah hong sang Jesu. I hamphatna pen tua hi photphot e. Halleluiah. Hih lai-ah a mawh laitakah kiman numei nun zuan. Jesu in ah thu khen vet lo. Numei aw, nang kuan thu hong khen hiam a cih teh, numei nu in ah, Topa, kei kuamah in thu hong khen kei ei. Tua leh Jesu in bang ci, kei zong thu kong khen kei ding hi. Ciah in, mawhna bawl nawn ken ci-a, a thak nuntakna ah a puak Jesu ahi ve. Halleluiah. Huai tua Jesu kai ve, khut beng a pe ngeingai dih ni guai. Amen. Kalh khat zong nei lo hi a, hih lai-ah. Aw, nang numei tawh mawh laitak na hih leh, hih lai-ah na lut nop leh kha thum sung va om phot inla hong en phot ning e. Tuni Kawlgam bangah pastor a kilak cianga, pastor kici pah lo, prof pastor. Pastor hi nai lo, a yan pastor. Ken a yan mi tat bek om ka sak hi ve. A yan pastor zong om zen ai. Tuate pen kum bangzah ki-en, kum 2 bang ki-en. Jesu nungzuite mah hi ve tua pawlpi. Jesu Lai Siangtho ki-umsak mahmahte mah hi ve. Ken ka neu lai-ah a yan ka theih bel, a yan ta phua siamah zong thei ing, a yan mi tat zong thei ing, a yan pastor peuhmah zang ngei lo. A yang tu hun ciangah pastor khat la ding hi leng, a yan pastor. Kum 2 en phot. Tua khit ciangah pastor a koih Topan. Jesu a tua hi lo. Aman a yan a hong koih lo. Kum 1 hong en phot ning aman ci lo. Topa na cih nak leh hong letkhan Jesu e. Halleluiah. Kalh khat zong nei lo. Thukham kalhna khat zong om lo. A ut khempeuh hong pai thei. A hau a zawng, a lian a neu, kuamah deidan lo ah hong pai thei ci-a hih tukulh kongpi pana tuzanah hong sam pen Jesu hi. Na lut nuam hia sanggam, na lut nuam hia? Na hoih uh teh hong lut un hi lo ahi. Na hihna bangbang uh tawh hong lut un hi photphot ahi. Amen. A zenzen in a kalh bang hong nei hen la. Tun gentehna in ah a menta khong, a menta mi khong a sem nuam hi leng, a piahtana pen i mel hi pah photphot ahi ve. Tua hi leh ei teng bang a lem lo hi pah. Ka cihte hoih kei uh teh ci-a kong kona hi loin, i man pen calendar suan ding kingen nai liang lo ahih cianga, ei teng bel mel tawh kisai a lem lo. Sawbua JK Sang nu in ah ka hawh leh a nu in ah, "Sia aw, JK Sang in maw na yu ta chawng cih a khuikhumna maw, teng 300 bang bei ko bang cih ding," ci ke. "Eh, Nu Dim, tua khuih khat khum man bekbek teng 300 bei thei maw?" ka cih leh, "Bei e sia, tua lai-ah a tei uh sawngpih tua a kithuahpih nungakte, a menta mite, Kawlgamah a minthang teng mah hin, nai khat teng nih ta ka sapui ven. Nai khat teng nih, tu lai hi lo ai aw, tua lai hi. Nai khat teng nih ci mawk ai ciah kei hong ka dip hong ko velval inah, a Nu Dim kiangah, "E Sang, ZK Sang na hopih inla kei nai khat 50,000 tawh ut mahmah lel ing e," ka cih leh tu dong phone hong sen nai lo. Hong sen leh bel a pai sawm kai ve. Kei bel tua bang pia si kai sawm lo ve. Nai khat 50,000 tawh hong pai lel dia ci. A yanga tu dong phone hong set lo ahih cianga lawmten a tai oh sawng dinga hong deih pha lo hi mawk. Sia Thang Khan Thawnte tawh Luangel ah khulseih bawl nitak a ka tut ngeingai uh leh Luangel nungakte mei kiangah, "Nu Dah Luang, Nu Dah Luang." A liang ko sai gaihgaih ke. Tua leh Sia Thawn in, "A bang ai-a no dah?" a cih leh, tua nungakte nah, i gama CNA te nungak hoih tata la, "Nu Dah Luang, Nu Dah Luang," ci ke. Tua leh Sia Thawn in, "Nungak hoih tata la e," ci. "He, dah lua ung," ci. "A hoih tata la i leh dah dah ua, no hong la ken teh," a ci. A zenzen in a hi kongpi ah pen kalh khat hong nei hen la. Vanleng hawl ding bang pen a mel kikalh hi pah ai ve. Vanleng tanu dingte khawng bang pen a pi tua zah pha ding cih khawng hi pah ai ve. Tua hi cianga hih lai-ah kalh khat peuhpeuh hong nei leh pen mi khempeuh kilut thei lo ding. A mel bang hong kalh hi leh a ta zo mialmial i om zonga ta kim lo hi pah. A nihna ah pilna bang hong kalh hi leh kua teng i lut tam maw? No hong gen thei keng, kei zong ta kei ning. Pasian hehpihna tawh ka zinzin hang kei pau loh sa va paipai hi ngei. Bilbel a lemna khat bel nei zawzen ai ve. Pau loh sa paipai paipai lelin US hi leh Aussie leh Delhi khawng va pai kawikawi in tukum bang gam li tak va zin zawzen in. A yang pau se lo. Laidal khat tawi in en giaugiau in pau lo sa paipai paipai pai in tungtung bilbel e. Tua ka hamphatna khat. Vanleng sung nangawn ah i duh nangawn kivaikhak thei lo. Nungah a coffee dan khat duh ka hih ciangah ka vaikhak leh a bang teng gen mawk ka hiam, kha lo mahmah kidawn thei lo. Boih hiau. Kha lo mahmah kidawn thei lo, boih hiau. Tua ciang bel, aw, kei pa bel ka kiphatsak loh ding mah thupi in ci. Ka duh nangawn a vaikhak thei lo hi mawk ing ci san kai ve. Zangkong a US visa va lut zen. Sia Piak Lian tawh ka ni ua tu linlen. Kei hong sam, pai phei lian. Tua le a counselor nu inah, tua a counselor nu inah Kawlpau a hong hopih. Ba a lohloh le, ba lohloh le a cih pen amah zong a tan napi mel loin ba lohloh le ci kei ai ciah ken thei lo. Ba le, ba lohloh le, ba le, ba lohloh le ci kei. Tua bekbek nga vei kidong hi zawn. Lawmte la buah dana ka pilman hong tonpi le cina cina na i pilman a visa kingah ding hi le bel nak piaktak lo hi ven. Ba lohloh le a ci pen ken ba lohloh le a ci a tel lo kai cianga nga vei dong. Ba le, ba le, ba le ci den. Nga vei ka dot khit cianga aman zong ba a lohloh le ci a za. Tua bel hong kitel zaw zen. VAI vai a ci dan hi ta hi cianga. Tua bel hong kitel zaw zen hi ciang kei hong pasta ka cih leh cashier. Cashier a cih pen a ngahte sum tuan kik ding cihna hi ve. Kei pen visa ngah teh lang ci lo, ngah kei teh lang ci lo in ba lohloh le a ci cianga pasta ka cih leh cashier. Sum na tuan kik in hong pel lo dan a cashier. Sum tuan kik in a ken tua cashier thei lo, cancel a ci sa. Cancel ci lel kaih cianga Kei hong ka lai teng tawh pusua. Lawm Sia Piak Lian kiangah tu phiuphiau. Sia Piak Lian in ah bang ci, na ngai a sia ci. Cancel ci maw kei. Sia. Te, amah bel dah lua hawm hum kei. Amah visa ngah lo cih pen bel a haksa lo napi in teng 5 bang a kisum hi pah mawk ahih ciangah. Tua vanleng bang zui leng teng 7 bang a kisum hi pah in ah. Visa ngah lo cih lel bel a gen haksa lo in ah. A nung thu tawm khat na om sia ahih ciangah. Kei zong Sia Piak Lian kiangah tu in, ken bel visa ka ngah lo hang ken poisa khol lo lel e maw. Poisa khol lo lel in ka khe phek lel. Kei a cancel ci maw kei la. Nang va lut o cin ngak hi thian. Tua le Sia Piak Lian lut phei. A lut ciangah aman, amah pen a consular pan ah visa ngah ci ei na ci tektek. A cih ciangah lawmpa hong pusuak. Sia ken ngai ngei. Na ngah le na pai le ci ni lel lo dia. Kei bel ka ciah dih hi lel dih ven. Ci. Tua le tua a sum tuan nading uh a ka ni uh a pai. Ka pai uh leh a tua Sia Piak Lian pen a sum tuan nading a kigual ta. Ka lungnuam lo pong in ah tua kongcingte kiangah kei ka ciah kul ve maw cin ka passport ka lah mawkmawk leh nang zong kigual in hong ci bilbel. A ngah dan kai ve. A ngah dan hi maw kai ciangah kei Sia Piak Lian nungah ka kigual le ka lawmte khat khat a pai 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 a sum pia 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 kei tun ciah zong ka piak le hong sang e. Ka visa ngah le ngah lo nangawn kitel pha lo. Tua hi ciangah hih lai-ah kongpi a bel themkha khat kalh nei leh lai kia tam mahmah ding ei ve. Lai kia tam ding ei ve. Kalh hong nei le bel i vekpi a bel maingal taka lut ngam lo ding. A zia chin nei teng bek lut ngam ding. A kimuang teng bek lut ngam ding. A yang tu zanin hih kongpi ah kalh khat zong hong nei lo ci pen na tel ding thupi hi. Amen. Tua hi ciangah hih kongpi ah na lut ciangah na pilna lang kalh lo. Na hoihna lang kalh lo. Nang lam pana na siamna cih khat zong hong kalh hi lo ahi ve. Na Kawlpau na Mangpau thei hong kalh zong hi bek lo. A ut khempeuh hong pai thei. Nuntakna thak hong pia nuam ing. Na hihna bangbang tawh hong zuan in ci-a hih lai-ah hong kisa pen step one. Hih pen kal khatna kici ahi. Kal khatna kilut photphot ta hen. Amen. Amen. Na zu tawh lut o, na zamah tawh lut o. Na hai le zong na hai mah tawh lut o. Na pil le zong na pil mah tawh lut o. Hih kongkhak ah kal khat zong a om lo hi ei. Dawi na vei le zong na dawi mah tawh pai o. Na pai photphot a, na lut photphot ding pen nang tavuan. Halleluiah. A pawlkhat pen a lut ma amah le amah siang nuam pong maw. Kei lut dan, lut ding ci hang kei le kei hi thei lo ka hih cianga. Nang le nang na hih theih loh man hong kisam ahi ve. Na hih theih tak kuan hong sam dia tua. Na hih theih loh mana nuntakna thak pia ding pang pai ahi ve. Na kizawh loh mana nuntakna thak pia ding pang pai ahi ve. Tua mana Jesu a kisamte ahi ve. Halleluiah. Tua hi teh ute naute, denteng sam ding ka hi aw, denteng sam ding ka hi. Jesu Khrist kongpi ah na maingal kei leh cikmah hunin koimah lut kha kei ni teh. Kalh hong kineih lohna munah lut ngam lote bel kalh a kineihna munah ta kei ni teh. Hih lai-ah na maingal mahmah nading mun hi lo maw? Tun gentehna leitung zum khat peuhpeuh va pai o. A zi a chin hong kal pah, UN zum va pai ve uh a sak a pian kisam pah, zato va kilak ve uh a sak a pian kisam pah. Hih lai-ah sak a pian kul lo. Nang le Pa Pasian, nang le Jesu Khrist suakta taka, puanlen taka, siang taka kiho thei, kisungkhia thei. Nang tua lai nuamsa kei lecin koi lai nuamsa mawk ding? Bangtan gah le lai ding nang? Na gei-ate khong a na a, na gei-ate khong zahtaka pai ngam lo na hih leh bel na gei-ate zahtak a hell pai zawzen ding ciang kizo na hih leh tua pai kha. Tuni-in hih kongpi panin kalh khat zong hong nei lo hi. Halleluiah. Halleluiah. Kalh khat zong hong nei lo. Tua kalh khat zong a nei lo pen hih pana Jesu Khrist in ah hong sam ahi ve. Hong sam hiauhiau hi. Hong thum lailai hi. Tuucing hoihpa nang hong sam lai hi. Nang hong sam hiauhiau ahi ve. Kei hong zuan photphot in kong kikhelsak ding hi. Hi photphot ahi ve, ute naute. Tua ahih manin na tel dingah zuan photphot, zuan photphot. Halleluiah. Zuan photphot, tu zanin maw, zing ciang cici nawn kei o. A thak nuntakna na deih leh zuan photphot. Ke. Halaka dawi veipa Jesu mai-ah khuk din ei. Ke. Jesu mai-ah a khuk din takteh Jesu in ah a nung thu kalh a nei na? Nei maw nei lo? Ka laisai, ka laisai. Nong zuan ta zongin ah na nung thu teng tua teng tua teng kalh khat zong ci lo. A zuah a paipih lungtang lian sang. A mawh laitak a kiman numeinu a paiteh ka lai tua bel, tua bek hi dek suai kei in ah a beisa in zong tua, tua, tua teng ci nawn lo. Samaria tuitawinu bang pasal nga nei khinteh a ci hangah Jesu in a zi a zu nop mana a gen hi loin a phawk thak bek. Tuate peuhmah tawh a zi zu lo Jesu in. A paipih lian lungtang sang hi ve aw. Halleluiah. Amen. Tua ahih manin na tel dingah a beisa bang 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 a mu na nei a, bang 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 piatana na nei zongin tu zanin nuntakna thak deih a Jesu na zuan lak nak leh aman na nuntakna a beisate hong kankan nawn lo dingah hong sang nuamah hong ngak Jesu hi ei. Halleluiah. Ke tun Jesu in sang maw sang lo? Sang maw sang lo? Sang ahi ve. A khuapih tengin sang zo lo, a yang Jesu in sang. Amen. A khuapih tengin hih pa sang zo lo, Jesu in sang. Na veng na pamte hong san zawh lo hang tu zanin Jesu in hong sang zo. Na pawlpite in hong sang zo lo, Jesu in hong sang zo. Halleluiah. Tunin Jesu in hong san khit takte zong maw, mite in hong sang zo pah lo lai zen hi ei, ei pen. Kum khat bang hong en se uh ahi ve. Zogam ah na tawl le huan a tu zel lo. Eite gel a kithuah suak di dan hi a ngei. Pawlkhat huan a tu pak uh leh. Zogam ah Sia Kam Hau in ah crusade hong bawl in. Tua le kei a nunggual ah mun khat ah thu khinkhian pen Sia Kam Hau in ah ki-apna a sap lian ding ciangah sam zong sam nai loin hih bangah ki-apna sam nuam kuankuan ah a kam paupau pen zukham khat hong pai phei in, hoi dengdeng hong pai in, Sia Kam Hau mai-ah hong boksuk in, a khe kawi in kapkap ahi. Ka gal muh ciangah Kha Siangtho in theihsak khat hong nei. Hua pan pen piahtana nei hi. A lungsim sungah buaina khat nei hi ci pen tel lian. Tua le kei zong a zing ciangah khawmpi ahih ciangah a zingte tua pa khua pen kua khuate hiam ci-a kan. Delegate kikah, kei delegate kah nawn lo. Tua pa zan ni-a ki-apna a pai masa pa, tua zukham pa pen kua khua hiam ci-a va kan. Ka kan le thei, kei zong pai. Bang dinga zan ni-in ah zukham pipi khitui naptui tawh pai phei na hiam? Ka tutna mun panin ah ka kha in kong theihna khat om hi. Puanlen takin ah, siangtho takin ah nong kigen thei diam ka ci leh, tua pan hong kigen thei ning ei ci. Ke gen aw leh ka ci leh, bang gen hiam ci leh, ka khua uah crusade bawl khat hong pai in ah, deihtaka thu hong gen ciang kei zong hi sa, Jesu Khrist ka san kei leh, ama sungah ka ki-ap kei leh, khensatna ka piak kei leh, ka nuntakna bel hi thei nawn kei ei ci-in ah kei zong ki-ap in khensat ci. Tua leh tua khulseih pen a man ciangin ah Nipi ni hong tung in a Nipi ni ciang kei zong kikhawm dinga khoh tawh, netai tawh, taihkhedap tawh kithawi sitset in ka butbula biakinn lam zuana ka pai leh ka pastor pa un ah biakinn tual pana hong kawk lian ci. Ka laisai lawm, na se zeza ngel ci. Bangtan nong mang zel tam mawng ci. Tuni-ah na theih dingah pen hih lai-ah hong luto na hihna bangbang, a iang na tel dingah pen na luta Jesu nong san hang, na veng na pam na nu na pa ten thakhat thu hong sang zo pah lo. Lungkia ken, Jesu nong sang khin hi. Halleluiah. Jesu nong sang hi lel hi. I nu i pa ten zong sang pah lo ahi ve. I u i nau ten zong sang pah zenzen lo ahi ve. Ko zong khulseih ka bawl kipat lai uh a i u i nau ten gospel pai-a i tun lingling teh kua lapgip la kingah ta pah lo. Pulpit ngah ding nangawn haksa kisa mahmah, kum 4 kum 5 ka pai sung uh pen hong kihopih bek le zong zahpihna bekbek kam a kizah ahi. A iang tu hun cianga vanleng tawh hong kisap teh, gampi gamtang kisap teh, tua lai-ah hong zahpihte pen kam khat zong kek ngam nawn lo. Na tel dingah kua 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 hong san lo hang, patauh kul lo, Jesu in hong san nak le pha zo. Halleluiah. Amen. Na lawmten pen bel ki-ap mah o, bangtan nong mang hiam hong ci manteh. Na veng na pamten hih pa bel khulsei sim a ki-ap hi lele hong zong ci khanteh. Hih pa bel a bangbang a ci zongin ah kei bel um nawn vet keng hong ci zong om khanteh. Patau ken, na paina le Jesu in hong sang hi. Tua lai-ah zukhampan bang gen hiam cih leh, ka pastor pa un bangtan nong mang zel tam maw hong cite na sa lo mahmah ka hih cianga, aw, kei hong cing dinga ka neih tuucingpa in hong zahpih ahih leh kikham lo ding. Kei hong ciah lian, ka but teng suah, ka netai teng suah, ka khoh teng suah, zu la ciatciat, ka nek ngei zah nia nek, nek cih taka nek. A iang ka lungtang ah pen tua khulseih lai-a ka san thu pen bei thei lo ci. Bei thei lo ahih ciangah ka pastor pa ka muhdah hang, Sia Kam in, Sia Kam Hau in ah Jesu Khrist itna thu hong genteh ka sungah hing ahih ciangah ka zukhampi mah tawh kei a pai hing ci. Tuzan a na tel ding tua hi. Jesu in tuzan a hong sang. A iang mite in bel kum 4 kum 5 hong en phot ding. Mite in bel kha 4 kha 5 hong en phot ding. Tua sungah piahtana na neih kei leh, nu aw, ahi dan ding khat mah ahi tei tam hong ci pal lai ding. Patau ken, Jesu in nang hong sang khin ta hi. Ka kiang hong pai mite hawlkhia ngei kei ning a ci Jesu hi. Halleluiah. Kei zong khulsei ka bawl cil lai-a Sia Thawng No bangin hong limkhoh mahmah hi. Lai hong khak, Thang Lam Mung aw, mite khulsei bawl a pai cih leh buaih ngah lo khat zong om lo. Nang ni khat zong sang kah lopi a, khulsei bawl khawngah na paipai zum lo mahmah eng, na na khawl in, a nuai-ah hong deihsak na pa Job Thawng No ci ve. U le naute in hong sang pah valval hi zenzen lo ahi ve. A iang ken ka tel pen bang hiam cih leh, ka biak Pasian, ahih kei leh ka zuat Jesu Khrist in kei hong sang khin cih pen tel taka thei. Tua tungah kip taka ding hi lel ve aw. Halleluiah. Tuni-a nang koi lai-ah ding? Mi kampau khawng na ding leh puk lian ding zing le thai-ah. Mi kosia na din leh puk pah ding. A iang ken laikhak suk. Kei hong kisapna aw ging, nang hong zakpih lo na hih manin kong mang zo kei hi. A nuai-ah hong mang zo lo na tapa Thang Lam Mung. Ka pa tau a lai kikhak ngengngek. A yanga tun kum 15 bang ka na kalsuan cianga tua lai-a hong khoten tun hong ne thei ta hi. Halleluiah. Tun Tahan Tuiphum pawlpi bangah October kha ciangah mainuai-ah kem kuan dih, kei a speaker va pai dih ta mawk a. Mite in bel hong letkhan pak lo uh ahi ve. Tua pen pawlkhat in puk lawh, puk lawh. Hih lai-ah a lutsa nangawn mite in a letkhan loh teh bang kisa a ngei a ngei ning cin pusuak nuam zawzel. Na kingakna kua tung, nuntakna thak na deih leh nuntakna a pia thei lo mite tung kinga kenla, nuntakna a pia thei Jesu tungah kinga ta hen. Halleluiah. Tua dih ahi ve ute naute. Tun kei kalsuan ka hih cianga ka u ka naute in hong ne thei ta, ka khua ka tuite in hong ne thei ta, ka veng ka paamte in hong ne thei ta. Ahi hang na tel dingah amau hong nek theih ma nangawnah ka zuat phetin Jesu in kei pen hong sansa. Halleluiah. Tua ahih manin ute naute, kalkhatna ah Jesu zuan ding. Aman kalkhat zong hong nei lo. A zuan khempeuh hong sang, tua i tel mahmah ding thupi hi. Ke tun nuntakna thak bisai-ah pai ni. A thak nuntakna tawh kisai pen bang tawh kibang hiam cih leh, hih lai-ah hal laka dawiveipa pen Jesu kongpi tawn maw tawn lo? Tawn hei a tawn lo? A tawt takteh amah pen hih lai-ah a hoih cianga lut hi loin a hih bangbang tawh a lut photphot ahi ve. Tua pen pianthakna kici phot hi ei. Amen. Pianthakna kici phot hi ei. Ahi hang hih lai-ah nuntakna thak tun hong kipan. Bang hanga kipan? Kha Siangtho kipia pan hih lai-ah. A lut ma kipia lo. A lut khitteh kipia pan. Tua Kha Siangtho a sungah a om takteh tua Kha Siangtho pen lungno hi mawk ahih ciangah tua lungno in letkhana nei e. Tua a letkhana damdama hong pawto in tua a letkhana teng pen nuntakna thak kici ahi ve. Halleluiah. Tua nangawn zong i telkhialh loh ding khat hong gen nuam lai ing ei. Nang pai pak o boih. Tun hih lai-ah a lut khin veve pen kikhel dan nam nih pha lai ahi. Paul uh kikhel dan le hiah Timote kikhel dan kibang lo lai ahi. Paul uh pen hih lai-ah thakhat thu ah a lut phetteh khuavak in kapsukin a vekpi-a thakhat thu ah amah siangtho thei ziau ahi. I pianthak dan kibang lo hi. Mi pawlkhatte pen Jesu Khrist Honpa le Gumpa sang i ngei cia a khentat liante a zu, a za, a tuibuk, a khaini, a raza, a kunpawng, a zongsatna khempeuh pheksa a zo pah om e. Tuate pen Paul uh a dan ahi. Ahi hang hih Timote a leuleu pen thakhat thu a zo lo. A zawh loh hang la Jesu Honpa le Gumpa sang lut khin, Kha Siangtho ngah khin. Ahi hang Pasian thu za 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 in aman zong hi sa sa, hi sa sa in a zak thu pen a sungah dim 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 in damdama ki picing toto, picing toto in a tawpna ciang la picing mahmah. Ahi hang thakhat thu a hi zo pah lo. A thak nuntakna bel a tawpna teng ngah tuak. Napi in a ngah dan uh kibang lo. Tua hi ciangah pawlkhat in pen hih dam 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 dama Timote dana picin lam a manawh totote pen hihte pawl in san haksa leuleu. Amau le amau na kitawi khai zel e. Piangthak taktak le bel hih ci sam kenteh. Kei zong ka pianthak a kipan za bang namsia sa pah. Tua pen aman letsong khat a ngah hi mawk ahi. Ahi hang hih pen a pianthak hanga za pen tu dong mah namtui sa. Namtui a sak hanga a sunga Kha Siangtho in pen deih tuan lo. Ahi hanga deih tuan lo in a kam in lah kih tuan lo. Tua pen damdam a, Pasian thu a zakzak, a zakzak ciangah hong khang toto, hong khang toto. A tawpna tel a picinna hong ngah. Tua pen nuntakna thak kici ahi ve. Halleluiah. Amen. Tua hi ciangah ute naute tuni-in ah Paul uh banga thakhat thu a, a thak nuntakna na ngah pah ahi a, ahih kei leh Timote banga damdam damdam a na ngah to ahi zongin, a thupi penpen na hihna bangbang tawh hih gate ah nong lut photphot ding thupi va. Halleluiah. Amen. Kei bang pen hih lai-ah za tep kai ve. Khaini muam kai ve. Hong kipantah lo maw hi lo, kinak pattah lua. Mi kipattah bang liai hi lo, kei hong kipattah dan bel. Salmon nangawn hong kisinsak ngiatngiat Sia Thawng No in. Vaimim bang ka hon uh cianga buktau tungah tua vaimim teng mi dan ang sehsak in. Salmon a na pia keukeu lel kai. Tua zah dongah kei hiang kipantah. Ai ang hia lut lo kai ciah a thak nuntakna ngah lo. Salmon bel pia thei. Ai ang tepna, muamna, nekna, dawnna zong a vekpi a zang thei. Kisai lo. Ai ang a Sia Thawng No in zadah lo mahmah i cianga, a zawna cianga siam sawm limlim in kunza bang ka bawl cianga peksak dildel in ah ka biang langkhat ah ka hento lian pen a mai-ah ka paupau hang thei lo thei zen hi ve. Pau ciauciau. Khatvei bang ka kunza bawl bang ci bawl mawk ka hiam kham lo mahmah in ah ka lu kivei kei ai cia lupna tungah lum. Ka kilukhuh le Sia Thawng No le nupi thungen hon khat hong tung. Thu, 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 leng la om ci. Kei ka lu kivei kei ai cia ngap keng. Bia na ngap loh, na cil a sa lo a. Ka ngap lohna khat om. A nupite kiangah, "He, ka lawmpa na ngap kei maw, kei thu ngetpih dih vo." A nupite in thu ngetsak. "Halleluiah, Jesu min tawh dam ta hen." Ken bel a nuai pan den teh dam sam mah ning e. Nai lang khit khawng teh dam sam mah ning e. Za khawng kiduh mahmah in. Ai ang a sang kikah ahih ciangah pek khat zong kinei lo hi mawk ahih ciang. A tawpna ciangah ka za ding bang pen ken koi lai pana Pasian hehpihna tawh cih bel hi liang, ken a koi pan ngah zel ka hiam cih leh, Nipi ni kikhop cianga mi kikhawm teng gal let in a, khakhate za tawh hong pai pheupheu in. A lut lian dih cia za tawh lut loin hong sumit in mun khat ang koi ai cia tua teng ban dedet, ban dedet a. A uam tunget sungah va kaikhawm in. Ka tuah phatte kal khat khat man dih nei. Khat veivei bang teci pan zu sen dih ci ai ven a tangtang khat bel om ai ve. Hih zu nek cih khong, za tep cih khong maw, a tangtang khat om hi. Hih lamah zong hong huh khat om e. Hih lamah zong hong huh khat om e. A huh pa kibang lo hi bekin maw, a tangtang bel om e. Na sih zawh nadiang huh huh khat bel om ai vei lamah zong. Tua hi ciangah Nipi ni a tunna le kia bel vai dang om lo. Sia Thawng No kithawipih mengmeng pulpit tungah phek pawto koih. Tua khit ciangah biakinn tuala kuhku phungah tui hithiat. Guitar khat a tui hithiat. La ka sak hanga bel mi za a el luai ta. Ta upa khatkhatte bang amau hau le laih ciangah a lut ma deuh a zapi khat tong panin kam nih kam thum a dik khit teh sumit in tua a tawnsaupi a koihte bang a mi ki-it zen hi veu. Tua tengah huam thunget kal a hin a sawna ciang bel et zong kul nawn lo, a kua teng lot ngah. A hun cianga tua sumpi khona va pai zel in. Tua tawh a kinam taktak kai ve hi lai-ah. Sia Thawng No in hong satsat, hong satsat. A yanga tua pen a cin ta ia, a cin ta ia. Sikan, sikan. Nuntakna thak piang thei lo. Tua cianga tan 10 ka hon khit ciang kum 10 vaivak lai. Tua khit takteh hih lai-ah Jesu kongpi na tawn kha pan kai ve. Amen. Jesu kongpi na tawn inah hong cia ing, vak khial nawn lo ding, thupha tawh na ngah hi ning, tu-in hong cia ing. Hih lai-ah ka na ciah takteh Jesu in ka ciahpih lungtang tawh hong sang. Halleluiah. Hong san khit takteh kei pen a hoih a lut hi lo, ka hoih lohpi mah tawh lut in belsekpa khut sungah a na tung kai ta ve. Amen. Topa, nang deih bang, Topa, nang deih bangbang, nangmah belsekpa kei tung man bang, nangmah deih bangin kei hong bawl in, tang lo mang dingin nang kong ngak hi. Na siat le zong hiah nang deih bang Topa tawh ki-ap ding hi potpot ve aw. Amen. Na hoih lohpi mah nangmah belsekpa kei tung man bang. Kei zong pen hih lai-ah Paul uh dana thakhat thu a siang lo kai ve kei zong. Siang zo lo. Timote banga kei zong dam, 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 dam pawl hi ta. A yanga pen hih lai-ah bel upna tawh gupna ngah. Nuntakna thak pen Kha Siangtho in hong puahpuah. Belsekpa khut sungah na ki-ap nak le aman hong puahpuah, hong puahpuah. Amen. Tua pen mi pawlkhat in tel lo e. Thakhat thu a ahi zawh lohte a piangthak lo khong kai mai tam ci amah le amah hih lam kipia zel. A hat pianteh hi sam ning ci kaikai. A hat phat lohteh amah le amah kipusuaksak zel. Tua bang themthum a hi kong hi kei ve aw. Khatna ah Topa aw, kei a dingin gumpa le honpan hong sang in cia na sanna le na luhna pen tua pen Esai gupkhiatna. A nihna ah belsekpa khut sungah na hihna bangbang tawh na ki-ap cia aman dam, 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 dam a belsekpan a deih banga hong sek toto in a tawpnate nuntak, a thak nuntakna tawh na nuntakna hong koih hi. Halleluiah. Amen. Topa hong telsiamsak ta hen. A gentehna ah hih lai-ah i siapa Sia Do Khup bangin a teci panna i ngaih ciangin ah kei pen singgial ah Pasian thu kiza kigen ka zak teh Jesu pen ka Honpa le ka Gumpa sang lian ka hih cianga pulpit tungah paito pah in tuni a kipanin Lang Do Khup piangthak hi, na up kei uh leh hong en un ci pah in amah pen a zu a za tawh buai nawn lo pah. Paul uh a dan ahi ve amah. Tua bang zong phuaih khat om ahi. Khatkhatte pen ka za duh nawn vet keng ci kiuhkeuh mawk ahi. Tua pen Kha Siangtho hahsiangna thakhat thu a ngah pahte. A yang hihte pawl pen bel thakhat thu a hahsiangna om lo in ah a tomin gen leng Kha Siangtho in laivuanna piapia e. Hih a dangte sang kei nong it zaw hiam cih khawng laivuanna pia toto, tuate in bel kih lo e, a zu a zate. A kih lo hang tua Kha Siangtho in ah a dangte le kei kua hong it zaw ci-a laivuansak toto ve. A yanga a sungah Kha Siangtho om limlim ahih cianga puahphat lam le hoih lam hong manawhnawh in a tawpnate Kha Siangtho mah hong gualzo in ah Khrist sungah a om mi in mithak suak hi. Tua pen thukham zuih banga mithak kisuak hi lo, a cinta hi lo, Kha Siangtho in sunglam pana na sem. Amen. Amen. Tua dan ahi ve. Tua hi ciangah tuzana tun thu ngen ni a ci kai. Bang hiam ci lei thu nget ding. Nang mahmah pen hih lai-ah lut lo photphot na hih ciangah puahphatna ngah thei lo. Nang le nang hih lai-ah kisuangah thamang. Hih lai-ah pai ngam lo. Hong pai un kici ci ta le pai ngam lo. Ei i teep tawh kisuang hi ve hang, i muam tawh kisuang hi ve hang, i gamtat tawh kisuang hi ve hang. Na kisuansuan tak cikte hih lai-ah lut ding. Bangzah taka na hoih loh hang hih lai-ah hoih na kikal hi kei ven. Hoihna hong kal lo ahih teh na hihna bangbang tawh tuzan a hiang lut photphot ding. Na lut khit takteh belsekpa khut sungah kiphal taka kipia ding. Tua le belsekpan damdam a damdam a ama zat theih bel hong suah ding. Amen. Amen. Kei bang hiah ka lut khit pen za in kum thum kum li hong zui lai. A hiang ka sung pan pen deihna om tuan lo. Hoihsa tuan lo. A hiang thakhat thu a zo vat lo. Ka zawh hak penpen kunpawng. Tu dong namsia sa tuan lo. Lem ka sak mahmah pen mawtaw tungah mi tawh tuang khawm dingin i gei-a ten kunpawng hong balkek ding a ka mang hih phei baw ding. Hong mut a khudik. Tha ngah mahmah kai ve. Pastor ka hiang namtuisa. A hiang Kha Siangtho in ah damdamah i sungah na hong semin tha hong piapia in, hih a dangte sang kei nong it zaw hiam, hong dongdong, hong dongdong in. Halleluiah. Tua hi ciangah Pa aw, nang kong itna nong thei hi ci-a a phi piak thei hun Topa'n hong pia veve hi e. Halleluiah. Hih Paul uh bangah zong thakhat thu ah tuzanah a siang pah zo zong om e. Tua zong a om mah hi. A hiang i tel dingah hih lai-ah a thak nuntakna i ci pen Jesu tawl lo-ah a thak nuntakna piang thei lo ahi. Phungzite hoih mah, amau a thak nuntakna hi lo, a cintai a. Amau Hindu Muslim ten ni khat a nga veivei thu ngen hoih mah, a hiang amau pen sikan. A hiang hih Jesu sungah a om pen sikan hi lo, a cintai a hi lo. Ei kia bek i om laitak nangawn a sunglam pana hoihna. Halleluiah. Kei ka tawpna khat hong gen lai ning. Hih lamah hoihna pen bang tawh kibang hiam cih leh, thukham zuih banga zui-a hoihna hi loin, Jesu itna in hong ukin nuntak nop mahmahna piang se ahi ve. Khut i beng dek guai. Halleluiah. Amen. Hih lamah nuntakna pen maw, a cintai a hi lo, sikan hi lo. Jesu itna in ah hong uk ahih ciangah nuntak nop mahmahna piang se ahi. Sawm a khat pen hih lai-ah i piakte maw, sikan hi lo. Piak nop mahmahna om mawk. Amen. Biakinn a dingah nasem ding kisapte maw, a cintai a hi lo. Topa dia sep nop mahmahna hong om mawk. Nuntakna thak sunglam pana hoihna phul ziahziah ta. Halleluiah. Bang tawh kibang hiam cih leh, i zi neih ciangah i thanuam tawh kibang ahi. Tangval pawlkhat pen a zi neih ma thadah mahmah hi. Sia Pum Za Thang in ah, nungakte aw, sun khawnga tangval teng haw a, na gei uh a kici ziatziat a, cimom sa mei a cicite tenpih kei un a ci. Tangval pawlkhat pen a tangval lai-a thadah in nungakte kiang hong ihmu mu in cimom sa mei cici napi in, zi nei khin leh bawng lo kai banga a sim ta ngial om mawk ahi ve. Tuate pen bang hang hiam cih leh a lungno khat nei sa. A lungno khat nei. Tua Sia Khen Mang Ciamnuih hui sungah in ah nupa khat kitawng. A pasal heh lua. Keu bawm man a zi deng phei. Thelthal. Nang bang mahmah kong tenpih. Ni tum man na ciau. Na vanteng a vekpi-a lah ciah. Aman lo kuansa. Engsa pen ni tum ma ciah. Engsa hi ve tua. A pasal lo kuan. Tua le a pasal a ciah ciangah lungnuam lo sang. Tuni ka lo kuan in ah pau khauh gaga mawk vengin, lawmnu peuh na ciah takpi mawk leh an khong ka huan tawm kul dih mawk khaih teh. Kiciah baih lo in cei cin ciah baih in ah an huan nading sing tawnpi khat pua. Tua le a ciah leh a lawmnu pen na na ciah kikeuh lo in, a sam na hiathiat in, na kisil pingpeng in, tan a kha na kinuin muksan za na kizutin, tutna tunga na na tu didiai zezen in. Tua le a konglam na en a na tu phiuphiau kipuah suso a, a lawmpan lawmnu ciah takpi mawk lo bel an huan kul dih mawk ai ta ci. Tua khansat chat tawh amah hong ciah phei le a lawmnu inn panah, nu e, nang la nong tung zawzen ah bang cia sing hi zahzah pumung nei a na gim lo kei ding maw cia a sing na na sang lian mawk ai ciang aw. Lawmpa hong tha ngah lua a tumbang om lai ei va pua vet ning ei. A tumbang pua pai leuleu. Tua pen bang hiam cihleh a cinte a hi lo lungno nei. Amen. Tua hi ciangah Ezekiel 36 a neu 27na hih lai-ah Jesu tawh pumkhat suakah Jesu sungah i nuntakte thukham zuih banga zuih hi loin nuntak nop mahmahna piang hi ci ai ve. Khut beng ziazia ni. Halleluiah. Amen. Kei bang unau 10 pha, kei a gol pana thumna, ka nuai-a dang teng om. Kei pasal a u pen kai cianga inn a na sem ngei lo. Sanggamte nasep ding teng gen. Tua kei nasep. Nang gan zong o, nang inn phiat o, nang kuang sawp o, nang an su o. Kawk ziauziau leng ka sanggam teng tai litlit. Kei nasep bel siman khan khuai zi. Tua teng a sem. Na a sem ngei vet lo pa pen ka nu in ah, "Bawi aw, na golpa het hat kei zong na kum cing kei maw kaite. Zi khat nei lecin hoih ding hi," a cihte kei hong tha ngah lian. Ka va zon leng lem ci mai ni. Zi nei. Zi ka neite ka sanggamte nak nuam lua. A an susu pen in, "U Mung in zi nei ta, an su nawn lo ding." A kuang sawpsa pen in zong, "U Mung in zi nei ta, kuang sawp nawn lo ding." A vekah ka zi tungah luai khin hiau. I zi zong mo thak hi sa mai cianga ngapa ngap ta kei zonga zingsang hong tho, an suk loh phamawh hi ta. Innkuan kham ding. Unau bekbek 10 hi pah phot hi ve. Vaimim lawhpi ang la sum sung ang koih. Tua hong su diahdiah. Lamdang ka zak pen ka sanggamten vaimim a suksuk lai-a bangmah ka theih loh pen ka zi in hong suk taktakte bangzah taka vaimim suk kha hiam cih pen tel hanan, tel hanan, tel hanan, tel hanan. Kuamah hong hilh zong hi kei ve aw. A dictionary le mai theih zong hi tuan kei ve. Thei hanan, thei hanan, thei hanan, thei hanan. Ka lupna pana heh lua. Sanggamte la sukpih sawm lo. Bang cia lum pelpal kei ei aw. Toto in kihoh kiban bet mang ding a bai aw. Lawmnu sukpih lo va ci kei. Ai a nga la i va ban bet ding lah. I sanggamte, "U Mung in a zi gum malam," ci zel dia i cianga. I zi neih ma i han dana kihang thei nawn lo. Ka zi kian susu maw kai cianga sawna cianga kei zong hehpih huai sa lua. Phamawh kei. Kei tho in sukpih leng hi lele. Tua le pai phei ka zi an sukpih dinga suk khat man. Kai cih le ka lawmnu heh lua. Paikhia, paikhia. Min Sia Tha Mung in a zi neih ma an su lo, a zi neih khite an su ci ni paikhia. Hong sawn phei le mawl a meng khaisak ka tha khauh zaw lai. Na zum le paikhia keiman su lel ning ci ta. Ka lawmnu zum lua leng khia ken su pah ziahziah. Tua pen thukham zuih hi zenzen lo ai. Sepnop mahmah na lungtang hong piang. Jesu sunga a thak nuntakna tua dan ahi ve. Amen. Tua hi cianga i Jesu sunga a thak nuntakna pen thukham hi lo ahi. A cintaya hi lo, sikan hi lo. Dena i dian teng bang thukham hi mawk le baih i di maw? I worship makaite dian bang bangzah vei pha di ei a? 500 vei pha di ve. Thukham tua diang hi le nak baih loh di ve. Ahi hanga thukham tua hi loin dian nop mahmah na lungtang tua hi cianga amau pawlmawh lo hi mawk ahi ve. Amen. Sia CK Khai tawh Limkhai a ka khulsei bawl lai ua khallawhna tung thei mel lo e cia Sia CK Khai heh lua. Ama worship le chairman hong sepsak ai cia Sia CK Khai, Sia Mung na khawl lo tuni tak khi khat hong bawl ning ei ci. Bawl deuh le sia ka ci le pai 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 pai. Amai a pai. A vek ua sam phei keyboard lel lian. 500 vei diang ding. Kha thu tawh kisai nawn lo. A dian a diang di ci ta. Ka lek one, two, three, go. Deng, deng, deng. Keyboard a sai lian pen vekpi a diang. A lak a ka et phei le papi khat bang a dian koma khat nih thum li nga guk sik giat kua sang. Khat nih thum sima mang bang kei. Thukham tawh a diang i zel leng nak haksat di ven. Dena i dian teng thukham hi peuhmah le baih ding maw? Ahi a, thukham hi lo in ah i sunglam pana hong phut hi mawk ahih ciangin. Amen. Nuam lua hi mawk ahi ve. Tua pen nuntakna thak kici ahi ve. Nuam lua hi ven. No lawi mian na bat uh hanga ko ka khut van kho nuam a na sa lua. No la nunglam pana lawi mian bang ngai khe. A mai a teng. Lam, lam, lam. Topa phatin lam, diang, diang, diang. A ci bai amau a thukham hi zenzen lo. A sung pana nopsak mahmah na piang. Tua pen Jesu sunga om nuntakna thak. Khut beng a pen siasia ni. Halleluiah. Tua hi manin tuzanin nuntakna thak deih kua teng na lut photphot a kul hi. Aman kalh hong nei lo. Jesu Khrist sungah a om in a thak nuntakna a piang hi. Lut lo a a thak nuntakna piang thei lo. Na lut lo a na hoih leh a thak nuntakna kici lo, tua a cinte a kici. Pawlkhat pen pianpih a za duh lo khawng om ahi ve. Tuate a thak nuntakna hi lo. A tuate khawngin peuh a lamlam a za tep te khawng peuh na kawk thei mangmang ahi. Kibang nai lo lai no. A lut lo no, a lut lo. Tua na za tep lo pen a thak nuntakna lo, no a duh lo limlim. Tuate vangam tunna hi lo. Lut photphot hi ve aw. Amen. Hong zui uh leh Khrist sungah a om in a thak nuntakna a piang zo hi. Amen. Tua hi ciangah kalkhatna pen bang Khrist sungah lut photphot. A kal nihna pen a thak nuntakna hong piang ding. Tua zong a piandan nam ning pha ding. Thakhat thu a Kha Siangtho siansuahna ngah pah a hong piang pah om ding. Damdam a hong piang toto om ding. Ahi hang i tel limlim dia kongvang ah lut photphot ngai. Tua lutna pen gupkhiatna ngah kici maw? Hih lutna pen gupna ngah kici. Hih lai-a siansuahna ngahna pen piangthak ta, thak nuntakna ngah ta. Halleluiah. Tua ahih manin tuzanin na pai kei leh, na lut kei leh, nang bantang ang kikai nawn lo ding. Hong kisam bek ai ve ah. A dangtakte ka kiangah hong pai un. Hong sam bek hi ei, hong bantang kaih lo ding hi ei. Tua i tel mahmah ding. Jesu in keimah in tuukulh kongpi ka hi hi. Kei hong tawna a lutten a ut bangbangin sungtum pusuakin lo nona mu ding hi. Amen. Tua hi ciangah keimah in lampi ka hi hi. Kei hong tawn loin kuamah in Pa kiangah tung kei ding hi. Hih lampi tot kul. A thumna bang, a dangtak mite hong pai un. Nuntakna tui hong dawn un. Hong sam bek hi ei Jesu in maw. Hong bantang kaih sawm lo hi ei. Hei, tuzan in nuntakna thak deihte hong kisam bek ding hi ei. Kuamah na tutna hong pai in ah na bantang hong kai lo ding, na zanghum sip hong kai lo ding. Na pai leh lut kha ding. Na pai leh hong kisang ding. Na beisa teng, na zazahuan teng hong kikankan lo ding. A case tampi tak hong kikansak lo ding. Na paipih lungtang hong sang ziau ding Jesu. Hih lai-ah a thak nuntakna Topa'n hong pia ding. Topa'n hong telsiamsak ta hen. Tua leh i vekpi in a mitsi dih ni. Na mitsi dih uh leh. Sanggamte, tuzan in ah nang le nang na gamtatna kithei na hih manin ah kisuang hi teh. Kei Topa mai-ah hoih lo hing cih nang le nang kitel na hih manin kisuang hi teh. Ahi hang na tel dingah Halakha tawi veipa bangin na hoih lohpi mah tawh Jesu na zuat kei leh a thak nuntakna piang ngei lo ding hi. Tua ahih manin ah tuzanin na kisuan pipi mah tawh na zuat a kul ahi. I Topa Jesu in hong bantang kaih nawn lo hi. Hong sam in ah, ka kiangah hong pai un, nuntakna thak hong pia ning. Kei kiangah hong pai un, na dang uh tak kik nawn lo ding hi. Keiman tukulh kongpi hing, kei tawnin hong lut un. Keiman Pa kiang tun nading lampi ka hi, kei kiangah hong pai un ci-in ah i Topa Jesu in tuzanin nang hong sam hi. Tua ahih manin ah aman kei kiangah hong pai dingte pen a tuaci, a tuacite ci-in kalh hong nei lo ahih manin a ut khempeuh kilut thei hi. A pai khempeuh aman sang hi. A mawh laitak a kiman numeinu nangawn Jesu kiangah kipaipih teh aman sang hi. Halakha dawi veipa Jesu kiangah paite aman sang hi. A huaiham mahmah Zekhe Jesu kiang a zuat teh Jesu in sang hi. Tuni-in nang zong na zuat nak leh aman hong sang ding hi. Tua ahih manin sanggam aw, nang cik ciangin ah zuan ding na hiam? Tuni-in a thak nuntakna na deih hiam? Jesu puahphat ding na lunggulh hiam? Tuni-in Topa puahphatna lo tawh i nuntakna a thak piang thei lo hi. A cintayate, sikanten i nuntakna a thakah hong koih thei ngei lo hi. Tuni-in thukham zuih bang ahi lo, ama sungah a thak nuntakna i ngah theih nadingin Jesu Khrist i zuat kul ahih manin, Topa, tuzanin hoih kei mah ing. Ahi hang ka hoih lohpi mah tawh halakha dawi veipa bangin na kiang hong zuan nuam ing. A thak nuntakna lunggulh ka hih manin tuni-a kipanin na kiang hong zuan ing ci-a lunggulhna, khensatna na neih leh na khut taklam na omna mun pan na lamto in. Topa mai-ah na na lam in. Tuni-in a beisa na zuan nai kei zongin tuzanin Topa nang hong sang ding hi. Praise and worship teng kahsak unla, tua khut lam teng hehpihna tawh i Topa khephung i zuatna in ah a mai-ah hong khukdin phei un. Thu ngen khawm ding hi hang. Tuzanin ah Topa in a thak nuntakna nang hong pia ding hi. Lau kei in sanggam aw. Mite en kei in. Tuzanin nang a dingin ah gupna ni ahi. Na nuntakna Topa in hong kikhelsak ding ahi. Amen. Ute naute, hong pai lai in. Na nuntakna a thak nuntakna Topa in hong piangsak nuam hi. Bangtan vei nang le nang kisuang in ah, halakha dawi veipa bangin nang kia halakha om den kei ding na hiam? Sanggam, hih a mai-a paite sang ni tawp nite na zumna lianzaw ding ahi. Hong pai lai in aw, Topa in nang hong sam ahi. Amen. Hong zuat lai in aw, a thak nuntakna hong pia nuam hi. Tuni-in kei hong zuan photphot un, hong kikhelsak ning. Keimah in Pa kiang tun nading lampi hing ci hi. Amen. Tuni-in Topa mai-ah na khukdinna, Mite zahtak nawn lo a Pasian na zuatna Topan na lungtang hong sang hi. Amen. Amah na beisa na gamtatnate thu khen lo ding a, tuzan a na paipih lungtangte hong sang ngiat ding hi. Amen. Tua ahih manin sanggam aw, Topa nang hong zuan ing. Tuni a kipanin ka gumpa, ka honpa in ah nang hong sang in. Tua ahih manin Beelzebub khut sungah ka nuntakna hong ki-ap in. Nangman na deih bangbangin hong sek in. Nangman hong tang in, na ngai hi ci-in ah ki-ap ngiat ding hi teh. Mipite i vekpi in ah dingto dih ni. Mipite zong dingto in ah Topa phatna laksa in ah. No a mai-a tute a ding a khut in ah, i khutte lamto in ah i vekpi in ah thu ngen khawm ding hi hang. Na khutte na na lam in la thu na na ngen in Topa mai-ah. Oh, Topa tuzan in nang hong zuan in. Oh, tuzan nangmah kong zuatna ni hi ci o. Oh, raba di bi ke sa raba raba raba. Sanggam aw, Topa mai-ah na ki-ap in. Topa mai-ah na ki-ap in. Topa mai-ah na kisungkhia in. Topa tuzan nangmah kong zuat ni hi hen. Oh, raba di bi ke sa raba ba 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 ba. Pasian tanu Topa na paipih lungtang teng sang hi. Oh, raba di bi ke sa raba raba raba. Ka kiang hong pai mite ka hawlkhia ngei kei a ci Topa hi. Tuni-in ah Topa in Beelzebub sungah a kiang na nuntaknate a thakin ah hong sek ding a. Oh, raba di bi ke sa raba ba ba ba. Amen. Pasian tanu aw, Topa mai-ah na kisunkhiatna. Oh, raba di bi la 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 la. Amen. Ai sa la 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 la. Pasian tanu aw, Topa. Tuni a kipan nangmah a hi ci o. Oh, sa la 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 pa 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 pa. Amen, amen. Pasian Tapa. Tuni a kipan na Jesu Khrist ka khut ka sang a, ama thuak ka sang a, ka kiap hi ci. Oh, la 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 pa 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 pa. Halleluiah. Oh, da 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 pa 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 pa. Pasian tanu aw, oh, Jesu aw, nangmah honpa le gumpa kong sang. Nangmah honpa le gumpa kong sang. Oh, la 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 da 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 pa pa pa. Amen. Ai sa ra ba di bi ke sa ra pa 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 pa. Amen. La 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 ba da ba da ba. Vanto khong nong nusiam aw. Tuzan a kipan na Jesu aw, nangmah ka honpa le ka gumpa ding kong sang hi ci in aw. Oh, amah Beelzebub sungah na kiap nak leh na nuntaknate amah a thakin hong sek ngiat ding hi. Oh, da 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 ba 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 ba. Amen. Jesu, ka gumpa le ka Topa, leitung mawhneite tang ding. Oh, Topa in tuzan in ah na paipih lungtangte hong sang hi. Na paipih lungtangte amah hong sang hi. Vanto khong nong nusiam aw, mihingte in bang hi lo ka hi uh hiam? Amen. Hallelujah. Itna man tak tawh nong it. Itna man tak tawh. Itna man tak tawh.